Is mise Eileen, tá magónaí I gcathair limní, is brealam a bheith ag cnitéal ag fuail agus ag broadnéireacht. Thosaigh mé cnitéal nuair bhí mé ar rang trí agus bhuain mo seanmháthair agus mo bháthair mé chun is cnitéal. Is málam a bheith cnitéal agus ag broadnéireacht mar tá sé anna suíomhnach agus sa deireadh tá píosa éideag das nó rud éigin das fáite agat. Dhéanam scarfanna, snúds, hata agus bonnie gruaga. So tá broadnéireacht nuair tá píosa éideag agat agus caithfidh tú fuail daithanna chun pictiúir a dhéanamh. Faigheann mo cud smiontí ó mo hamhlaíocht féin nó ón idirlín. Tógann sé lá orm hata nó snúd a dhéanamh, ach tógann sé b'fhéidir gá lá dom scarf a dhéanamh mar tá sé i bhfad níos mó. Rinneadh mé féin agus mo comhairde, snúds, hataí agus scarfanna agus leabharmharcna, agus dhialamar iad ar san Naomh Vincent de Paul agus an Children's Grief Centre. Bhíomar timpeall €1,500 dóibh. Is málam go bhfuil am ann saoil daoine eile a dhéanamh níos fearr, mar dhialamar rudaí agus bhíomar airgid le haghaidh na cathairleacht agus déanann an Children's Grief Centre agus Naomh Vincent de Paul eán obair iontach chun saoil daoine eile a déanamh níos fearr agus tám anna bródú as sin. Mo bhfáilim lean leis an cnitéal nuair bheith mé níos sinne, mar ní rud fisiciúil atá gceist, agus is féidir mé féin a shamhlaigh I mo bhamó ag cnitéal os comhair na tine. Imríonn cmógaíochta, amánaíochta, leadóig agus thaca, is brealam a bheith ag grith chomh maith. Tálann siúlóidí deasa I limneach, agus tá clubanna iontacha gcuin chomh maith mar gheall léir na Piarsaigh agus Club Haka agus Club Leadóige, agus tá míad anna bhródúil as an foireann amánaíochta limní mar bhuaigh siad craobh na hÉireann. Is mise Eileen agus seo tura mo chuid cruthaíochta.